Breaking news from Atacana TV, vlogger Aceh in Sweden. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر. مالك يوم الدين. سمع الله لمن حمده. الرحيم. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره. Karena kesempatan ka tameusapat bak teumpat nyang berbahagia nyoe. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe peutrok cit pada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana lôn peupanyang mukadimah karena watée geutanyoe cukup sempit. Mandum geutanyoe trok dari teumpat nyang jiôh. Na nyang trok dari Stockholm, Hällefors, lôn tuan dari Örebro. Oh, lôn tuan dari Nyköping. Dan ureuëng teumpat inoe ureuëng dari Örebro. Jadi, akan geutamong dalam padub-padub boh acara bak seupôt nyoe. Acara pembukaan nyang lôn pimpin oleh lôn tuan sendiri, Abu Simai. Yang kedua, beuet Al-Quran untuk keberkatan talakée bak Teungku Yusri. Yang keulhée, baca surat pernyataan Aceh Merdeka yang akan geubaca oleh Teungku Anwar Talib. Yang keupeuet, amanat 4 Desember geubaca oleh Teungku Asnawi Ali. Penutup beserta doa itu akan disampaikan oleh Teungku Ramli Abu Bakar. Jadi, untuk tahemat watée, inoe laju geutanyoe tamong bak acara nyang keudua. Untuk keberkatan acara nyoe, geutanyoe lakée sikrek dua krek baca ayat Quran oleh Teungku Yusri Abdullah. Kepada Teungku Yusri Abdullah, dipersilakan dengan segala hormat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة، ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات، وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا، وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima geunaséh nyang rayeuk that tanyoe ucap keupada Teungku Yusri Abdullah nyang ka seudeh geubaca sikrek dua ayat Al-Quran dikeue tanyoe beusama. Seumoga, mudah-mudahan, peue nyang tapeubuet bak uroe nyoe beugeurida oleh Allah Subhanahu wa Taala. Acara nyang keulhèe, baca surat peunyata Aceh Merdeka nyang akan geubaca oleh Teungku Anwar Talib. Keupada Teungku Anwar Talib, geutanyoe peusilakan deungon seugala horeumat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Surat peunyata Aceh Merdeka keu bansa-bansa donya. Kamoe bansa Aceh Sumatra, ateueh neuduek hak kamoe bak peuteuntèe naseb droe lagèe bansa-bansa laén, dan ateueh neuduek hak kamoe bak peulindong tanoh pusaka indatu. Deungon nyoe kamoe peunyata droe kamoe meurdehka dan lheueh nibak bandum ikatan keukuasaan politik nibak peumeurintah aséng di Jakarta, Jawa. Nanggroe pusaka indatu kamoe nyoe na saboh nanggroe nyang sabe meurdehka dan meudeulat mulai donya teudong. Keurajeuen Beulanda nakeuh keukuasaan aséng nyang phon that jak cuba jajah kamoe. Watèe jipeunyata prang ateueh kamoe neugara Aceh nyang meurdehka dan meudeulat bak uroe 26 Maret 1873. Dan bak uroe nyan laju jipeuék prang ateueh kamoe deungon jibantu lé sipa-i Jawa. Peue keuneulheueh nibak seurangan Beulanda nyoe ka meutuléh bak ôn phon dalam surat haba ban saboh donya, dalam surat haba Inggréh, The London Times, uroe 22 April 1873. Saboh keujadian nyang meunarék that até dalam seujarah peunjajahan modern ka tadeungoe teujadi di Pulo Hindia Timu. Saboh armada nyang raya lagèe na nyang teudong nibak bansa Eropa ka geupeutalo prang uléh saboh teuntra negara asai disinan, negara Aceh. Uléh bansa Aceh ka geuteumeung saboh keumeunangan nyang peunutoh that. Musoh Aceh kon talo mantong, teutapi ka payah plueng banmandum. Dalam surat haba Amerika, The New York Times, uroe 6 Mai 1873, meutuléh, saboh prang nyang meulabô darah ka teujadi di Aceh. Saboh keurajeuen nyang mat kuasa ateueh Pulo Sumatra rot barôh uléh Beulanda ka jipeuék prang ateueh negara Aceh, dan jinoe ka geutanyoe teurimong haba peue hase jih. Seurangan Beulanda nyang ka geubalah lé ureuëng Aceh deungon geusie jih ramé lagée na. Panglima Beulanda ka geupoh maté dan teuntra jih ka jiplueng bandum Pulo Pingkui. Meunurot keunyataan, teuntra Beulanda keubiet-keubiet hanco meudedak. Keujadian nyang luwa biasa nyoe ka meunarék peurhatian donya nyang raya lagée na. Trok an uléh Presiden Ulysses S. Grant dari Amerika Syarikat geupeuteubiet saboh surat peunyata dong teungoh nyang adé dalam prang antara Beulanda deungon Aceh nyoe. Bak uroe 25 Desember 1873, uroe lahé Nabi Isa, uléh Beulanda ka jipeuék prang nyang keudua ateueh Aceh. Dan deungon nyan mulai trok peue nyang uléh majalah Amerika Harper's Magazine ka jiboh nan Prang 100 Thon masa nyoe. Saboh prang nyang peunjajahan nyang paleng treb dalam seujarah manusia. Nyang dalam prang nyan, siteungoh nibak bansa Aceh ka geubri nyawöng geuh nibak peutheun neugara kamoe nyang meurdehka dan meudelat. Prang nyan geusambong trok an watée bicah Prang Donya Keudua. Lapan droe nibak indatu nyang tiken surat peunyata nyang reubah maté syahid dalam prang nyang panyang that nyan. Bak geupeutheun keumeurdekaan bansa dan neugara. Bandum sibagoe wali neugara dan panglima syik Angkatan Prang Neugara Aceh nyang meurdehka dan meudelat. Bansa Jawa nyan na saboh bansa aséng keu kamoe bansa Aceh. Kamoe hana hubungan seujarah, hana hubungan politik, hana hubungan budaya, hana hubungan ekonomi, dan hana hubungan bumoe deungon awaknyan. Teutapi, watée lheueh habéh Prang Donya Keudua dan Hindia Beulanda jipeugah ka jibubar, saboh keurajeuen hana bubar meunyoe wilayah jih mantong jipeulara lagée sot. Nanggroe Aceh hana jipulang keu kamoe Aceh, teutapi ka jibri uléh Beulanda keu Jawa lamiet jih deungon jikomplot ngon peunjajahan-peunjajahan barat laén di Asia Tenggara nyoe. Kamoe hana hubungan seujarah, hana hubungan politik, hana hubungan budaya, hana hubungan ekonomi, dan hana hubungan bumoe deungon awaknyan. Watée hase peunaklukan dan peunjajahan Beulanda teutab jipeulara bandum, dan lheueh nyan jibri lagée pusaka keu bansa Jawa lagée meunan kheueh nyang ka jipeulaku, maka akibat jih han jeuet han akan teudong peunjajahan Jawa bak teumpat jidong. Bak teumpat jidong peunjajah Beulanda. Teutapi peunjajahan nyan boh uléh bansa Beulanda Eropa nyang meukulét putéh atawa uléh bansa Asia Jawa nyang meukulét mirah, hana mungken geuteurimong uléh bansa Aceh. Meunurot huköm internasional dan huköm Syarikat Bansa-Bansa, maka wajéb ateueh Beulanda supaya jipulang hak delat ateueh nanggroe Aceh nyoe keu kamoe bansa Aceh. Beulanda hana hak jih bak jijak bri daulat ateueh nanggroe Aceh keu Jawa atawa keu Indonesia nyan. Indonesia nyan nakeuh nyang dipeuna-peuna mantong mangat jeuet jitôb-tôb peunjajahan bansa Jawa mulai phon donya nyoe teudong. Hantom na saboh bansa di Asia Tenggara nyoe nyang meunan lagée nyan. Meunan cit, meunurot iéleumé bansa, iéleumé asai usui budaya, iéleumé seujarah, dan iéleumé masyarakat, hana saboh bansa Indonesia nyan di Asia Tenggara, di Tenggara nyoe, nyang hana laén nibak saboh merek barô dalam basa gob, nyang hana meuhubongan sapeue deungon seujarah, basa, budaya, peulom deungon keupeuntengan kamoe Aceh Sumatra. Oleh Belanda, merek barô Indonesia nyan jingui sibagoe geunantoe nan Hindia Belanda nyang gob banci nyan. Oleh kaum kolonialis Jawa pih jiteupeue rayeuk guna nan pura-pura nyan, mangat jeuet jitôb-tôb kolonialisme Jawa dan mangat jeuet jiteumeung peungakuan donya luwa nyang hana teupeue sapeue peukara seujarah pulo-pulo Asia Tenggara nyoe. Nyoe peunjajahan Belanda hana beutôi dan salah, maka peunjajahan Jawa nyan trang-trang jipeudong ateueh neuduek peunjajahan Belanda nyan pih salah cit. Dalam huköm internasional ka geukheun ex injuria jus non oritur, hana keuadilan meuasai nibak keujahatan, hana buet nyang jeuet meudong ateueh buet salah. Bah that pih meunan, bansa Jawa nyan mantong cit cuba-cuba peudong peunjajahan jih ateueh kamoe Aceh Sumatra. Padahai bandum nanggroe peunjajahan Eropa lagée Belanda, Prancis, Inggris, Spanyol, dan Portugis ka han ék lé keumah jipeubuet buet nyan dalam abad nyoe. Dalam masa 30 thon akhé nyoe, ka meukalon uleh kamoe bansa Aceh pakriban tanoh pusaka indatu kamoe nyoe jirampok, jipeurusak dan jipeureuloh uleh si peunjajah Jawa. Hareuta pusaka bansa kamoe ka jicue, buet hareukat bansa kamoe ka jipeureuloh, peundidikan aneuëk kamoe ka jipeusisat, ureuëng-ureuëng bako kamoe ka jilét nibak nanggroe. Bansa kamoe ka jiikat deungon ranté keuzaliman, dipeugasien dan hana jipeuduli. Udeb bansa kamoe rata-rata 34 thon. Pakriban nyoe meunyoe tabandeng deungon ukoran donya nyang 80 thon. Meunyan pih maken siuroe maken kureueng. Padahai Aceh Sumatra peutamong péng keu jih leubeh 15 miliar dolar Amerika jeuet-jeuet thon, dan bandum jikot keudeh u Jawa peukaya droe jih. Kamoe bansa Aceh hana meujak mita paké deungon bansa Jawa, meunyoe awaknyan jiduek di nanggroe droe jih. Meunyoe awaknyan hana jijak jajah kamoe dan jijak meulagak lagée tuan dalam rumoh kamoe, mulai uroe nyoe kamoe meukeusut jeuet keu ureuëng po ji rumoh droe. Meunyoe kon meunan, udeb nyoe hana meuguna jeuet meupeugot huköm dan atoran droe meuh, kon lagée keupeuntengan Jawa. Jeuet keu ureuëng nyang jamin keumeurdekaan droe meuh, nyang kamoe leubeh nibak keumah jeuet keu saboh keusabab mulia deungon bansa-bansa laén dalam donya. Lagée indatu kamoe cit sabe meunan paneuk jih mulia dan meudaulat ateueh tanoh pusaka indatu droe. Peujuangan keumeurdekaan kamoe nyoe peunoh keuadilan. Kamoe hana meujak cok nanggroe gob, lagée Jawa jak cok nanggroe kamoe. Nanggroe kamoe ka neubri oleh Allah peunoh deungon hareuta nyang le lagée na. Kamoe meukeusut bri bungöng jaroe nyang meumakna keu masyarakat donya. Dan kamoe preh peungakuan nibak bansa-bansa nyang meuadab, kamoe bri jaroe meusahabat keu bandum bansa dan bandum neugara ateueh rhueng donya nyoe. Ateueh nan bansa Aceh Sumatra nyang meurdehka dan meudaulat, Teungku Chik Muhammad Hasan di Tiro, Keutuha Angkatan Aceh Sumatra Meurdehka, 8 Desember. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.